Ano kilo na yan? 10 lang yan. 10? Lahat na? Oo. Pwede na yan. Dalhin na eh. Oo, sama yan. Ilag mo na, Jack? Ano ba yan? Ano mo na? Plastic, takip. Palasugi yan eh. Yan yung mga kumakain ng mga singa-singat. Dura-dura sa ano, dailog. 5. Oo. Oh, 10. Ulo. Alas. Double kiss. Yung masarap pa na yan. Fresh pa. West lang ako. Wait. West. Shukran, my friend. Why didn't you go home? Shukran. 10 lang eh. Tara. Gulay. Una, may maganda. Aray, kam, pipino. Ina. Kam. 5 real. Sadik, kamera. 8, you 10. How can I buy this one? Mapi. Number one. Malum. Ada. Ye mani number 1. 5 game. India. Kami meaning Okay. Okay? Sama-sama. Check. Sama-sama. Mahigit. 1 and 1/4. Kaya mo na lari. Ano kilo na yan? 10 lang yan. 10? Lahat na? Oo. Pwede na yan. Dalhin na eh. Oo, sama yan. Ilag mo na, Jack? Ano ba yan? Ano mo na? Plastic, takip. Palasugi yan eh. Yan yung mga kumakain ng mga singa-singat. Dura-dura sa ano, dailog. 5. Oo. Oh, 10. Ulo. Alas. Double kiss. Yung masarap pa na yan. Fresh pa. West lang ako. Wait. West. Shukran, my friend. Why didn't you go home? Shukran. 10 lang.